Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ói ya, ziín goróra, Nobi Sidna party goródde héndilla goijjíl de ódde. Ódde, ARSU party zibá asé, ARSU sura, Enisa sura, Nobi, ki nam hoó, Nusar Imma sura, híin ódde Nobi Sidna tiya goráiye de. Nobi Sidna ziín goróra thuththaic muththaic goré de, híin omma de, goré de, eçé Bangladecór ikká ni, héçe niya border hañsat, zero point ikká goré né. Toi uçé military de asé, Arkanor zominor mazé Rohingya koumoré martial kanun banaiyé. Martial mani martial buzó de né tuáñra? Eçé zulum goríbo de bana sirif, bana sirif zulum goríbo de itarar namor mazé. Toi yá yó Nobi Sidna yé híin gorí de kiyá, Nobi Sidna itarar manúic. Nobi Sidna yó itara zendilla dahái de endilla gorí de. Kiyá Nobi Sidna eçé bútore goli no faribó. Héçe bútore goliti imandar ówa foribó. Héçe bútore goliti eçé honíkkáre no lager. Allaré lager de bana sirif. Allar loi wada hát gorí, imanoré fakka gorí, eçé gola fore de, lekin Allar loi wada no goríbar agottú age kidnap goijjé de, ín kidnap kiyólla goijjé, ín keéngorí goríbo tará Allar loi wada. Mara, fiça, zulum, zena, kidnap gora, dalali gora, Mog loi mila, Mog military loi mila, yaba tablet repartition gora, ekultú ekul loi za, ekultú ekul, ekul ana. Toi Nobi Sidna yé yaba tablet loibo, Moge yaba tablet dibo, Nobi Sidna yé yaba tablet loiyóre baade uttú hudum mala fuain dibo, hudum morot fuain dibo. Te héndilla manúic ín mujahidor nam diyóre Arkanor zominot keéngorí golibo? Útara eén goijjé de ódde, útara eén gorí dec báñgi felaiyé de. Buzó né bái ókkol? Nobi Sidna ziín goróra hú bohú ARSU ókkole, Enisa sura, Nusar Imma sura ókkole ham híin gorí dec báñgi felaiyé de. Toi itará ham gorí gorí Arkanor zominor bútore kiyá no golér? Eçé border mazé ki? Eçé ki? Fuñçor mazé ki? Eçé Bangladec loi ki taaluk? Mujahid goródde óile Arkanor zominot na gorá forer, Bangladec loi ki taaluk? Bangladecor mazé ki? Bazi ókkol matá gura, itarar ham ín, hotá ín fúnile, ham ín dekíle matá gura de. Ínor uore Allar laánot fori fere de asé, ín ekkuare Allaye ínore Feroinore zendilla Allar laánot di tabá gorí felaiyé, ínore endilla tabá gorí felaibó. Kiyólla Islam loi kéla de tolla. Allar din loi kéla de tolla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham loi kéla de tolla, utarare zendilla Allaye borbad di felaiyé, itarare endilla Allaye borbad di felaibó, itarare aró beci goríbo yá. E doriyar nafot dujja yíanor mazé, fuñçor mazé de doriyar mazé ínore Allaye Feroinor goijjé fán goríbo de, dekíba, ankorib bái ókkol. Itara zodi sudori no fare de óile, itara zodi gom ói no fare de óile, eçé ARA, Arkan Army, Rohingya Army, e hoi hono faida nai. Ín loi hono ham no óibo. Ín hud gorí zigoitto sade bái ókkol. Ín óile Arkanor zominor mazé zibá mujahid party asé, ín loi target gorédde itará. Itarar loi target gorédde. Hítara héçe bútore dinolla ham gorér, koumolla ham gorér. Te ítara héçe ki? Ítara ham goré óile tarar foti uggúa óibo de na. Nobi Sidna party ham goré óiye de óile utarar loi milibo de na. Ere Nobi Sidna nam yián no tákibo, mani Arkan Army yián nam no tákibo, yián mita fela foribo, tara ze fuñçor mazé zaire thuththaic goré, ere fuñçor bútore gala fela foribo yián. Fuñçor bútore galai, ete ham goré óiye de óile, ARA goijjé de ín to hoi no faribo te. Tui ARSU goijjíli, no gorí. ARA goijjíli, no gorí. Mahaz goijjíli, no gorí. E no goré de héndilla fuain sofot faile, hín de ARSA mazé goli faribo de, hín de mujahid boni faribo de. ARA goijjé de fuain, Mahaz goijjé de fuain, ARSU goijjé de fuain, ARNU goijjé de fuain. Abadan Arkanor zominor mazé tara goli no faribo. Itara honodin goli no faribo, itara Bangladeshi, itara Bangladeshi boni giyé goi. Itara Rohingya no. Ín bazi goittó zagana badde gunda candal honó boni koumottú thiañ tulibálla, fet solaibálla, eto dilla bazi ín gorédde bái ókkol. Ín ki mujahid ni? Lanatullahi alal kazibin ókkol. Musa alaihissalamor thaim ibár mazé, zetunor mazé Feroinnare Allaye dhufaiyore marer, thaim ibár mazé Feroinnaye kessú request goijjíl de hínor mazé Musa alaihissalam bordac gorí no fare. Toi ki hoiyé, itar nafaikka, itar hotá iín fúnto mone no hoór ar Allah itar galor mazé ekká fúnt golai diyé hoiyé de, e malaikaye Feroinnar galor mazé fúnt golai di, ekkuare itare yíante hálak gorí félai de, siyara hone loi giyé, tuáñra añára bekkúne dekíra, yar mazé netor mazé no, Feroinnar siyara yían saiyó na. Toi yá yó nobi sinnar hotá iín, nobi sinnar maincór hotá iín fúnile hotá híndilla aiyé. ARA, ARA, Arakan Army, hoó hoiyóre, galottú ozirani hoódde ebbe hotá yían. Yíanor mani óilde ki, añára ARSA-re nosai. Rohingya koum bekkúne añárar fúañti aiyó, Mog bagi ókkole de asé añárar maa boinore zulum goijjé. Toi zulum goijjé híin aijja gorór ni? Toi tuáñra eçé Bangladecór mazé ki? Ar ARSA dóilla gorí, ar ARSA-r fuainde sul raikké de gorí suló rakór. Baade Mog bagittú añárar hók, añárar de hók, engori hotá hoó, ere hók fá niki? Añárar hók añárar de. Toi tuáñra yar agottu Mog bagi loiyóre repartition goijjó, yaba tablet biccó. Toi aijja tuáñrar ducmon óiye Mog bagi. Iín óilde cótan Allahir laánot ókkol iín. Iín dhoóñr dhoóñr cótan Allahir laánot ókkol. Iíne honó Rohingyalla ham gorí no faribó. Iín engori gorí táibo de, buzón né báiyain ókkol? Rohingyalla ham gorí, ói dóite gile Arkanor zobinor mazé golibo goi de na. Íte kiyólla ARA nam dibo? ARA nam iín ARSA-r agottú kiyá no de? 2016-r age kiyá no de nam iín? Toi etodin baade ARSA uçó bútore tuáñra eçé ki goródde? Ar tuáñra Mog loi milor, military loi milor, Mogoré hodún dór, military re hodún dór, Rohingya fuaindóre besór, ikká tui besór, ikká e besór, ikká e besór, yaba tablet besór, ítararé hána háiddo foóñsor, ítararé héçe maiyafuain foóñsor. Toi héndilla hodún nomorot ókkol tuáñraré mujahid dóra zaibo? Tuáñra mujahidor listir mazé asó, tuáñra mujahid boni faribá. Tuáñra mujahidor nam hóraf gorór, tuáñra mujahid ókkolor de asé bodnam gorór. Te tuáñrare Allaye mani loibo? Tuáñrare Allaye laánot no dibo, endilla misá hotá, endilla misá hotá ókkol hoódde. Te tui loi edde Mog bagi loi ki dilari ódde, tui ta Mogor tuáñra hóraf tui aró. Tui Rohingya koumor monti, tui uggúa Mogor tuáñra hóraf zalem uggúa. Tui Rohingya hotá hoiyaré, tui duniyaré fúnaile, tuáñra añára support gorim, tuáñra añára dóinnobad dim, en taijjós ni? Hé? Laánatullahi alal kazibin. Allar laánot misá hotá hoiyar uore. Tuáñra misá hotá hoiyar thal ókkol. ARA nobi sinna party zibá asé, zedún asé, iín bekkún misá hotá hoiyar ókkol, bekkún kezib, kazzab ókkol, misá kur ókkol tuáñra. Tuáñrar uore Allar laánot. Añára en hoiyum de. Zeto video mari deháiba, eto tuáñrar uore Allar laánot, Allaye tuáñrare hálak gore hon hoiyum de añára. Tuáñrar zodi decór muhábbot asé de óile, Islamor muhábbot asé de óile, koumor maa boinondor gairot asé de óile, ador muhábbot asé de óile, tuáñra ARSA loi miliyaré ham goró na. ARSA loi mili faille na tuáñra ham gorí faribá. Te tuáñra ARSA loi no miliyaré border hásar mazé thuththais fais fais goríyaré iín ki gorí, ki gorí za hoódde. Yar age to ARSA ye iín goríyaré Rohingya koumor fíçor mazé Mog bagi de military bagi faratha banai. Tuáñra thuththais iín gorí goríyaré. Te yá yó iín gorí gorí za hoódde, insán azor se mojbur hoóde. Ei, ei, soya bain tomacá. Maincóre decóttu niyala niyala ere India, Pakistanot ikká uikká añçar laine duñrailde eruwa. Dalal bonni dile ó dodo honnin ARSU partyr manúic. Dalal bonni din. Ine maiyafuaindóre bisi félaiye, maiyafuaindóre zena goijje. Gura gura fuaindóre gala sibi dóri mari félaiye. Zaga ziyán mazé loiza diya foreni, amá loiza no diyaré síkore bisi félaiye. Mane, toi en tottá zalem ókkol tákile, mujrim ókkol tákile, Mog bagi, military bagi, tor hótara hótara zalem añárar koumor bútore tákile, añára dec faiyum, hók faiyum né. Toi yá asé. Yá 25 August lóti e foijjonto hoduggún mara, fiça, dóra, haça, kempor mazé ikká ukká hotodilla dalali malali, iín bekkúne hone goradde, ódode hítarar maincé goradde ódode. Te añárar maincé ducmonoré no siner. Añçar laine ikká loizar, añçar laine ukká loizar, Malaysia loizar, ikká loizar, ukká loizar. Iín to bekkún Mog bagi saidor manúic, ARSU saidor manúic, iín to zalem ókkol, iín to Rohingya no. Iín to mujrim ókkol. Iín to zodi Borma zendilla añárar ducmon, Mog bagi zendilla añárar ducmon, iín óilde héndilla ducmon, héndilla buzá foribó añárar koumottú. Te añárar koume aijjó ducmon sini no fare de óile, te añára monzil moksodot keéngori foóñsi farir? Añára koum uggúa keéne ói farir? Buzón né hotá báiyain ókkol, bodda ókkol, murubbi ekram ókkol? Añárattú age ducmonoré sini fara foribó. Bana Mog bagi edde military bagi añárar ducmon. En hoódde óile te aró hodún ducmon asé de no né, ziínor duara tuáñr ham borbad zaibói, ziínor duara tuñí dukkót fori zaibói. Ziínor duara tuñí zaiti tuáñr théngor mazé ekkuare fúñc góli, keñça góli, intú góli intú neli zaibói, to tuñí áñçi faribá na ar. Te iín óilde ducmon. Rohingya koumolla ham goré óiye de óile, íte honódin ar zonor luksan nogoríbou, ar zonor hóti nogoríbou, Rohingya ókkolore zulumor mazé nofélaibou. Te íba uzu uzu hoçé zaibói, etodilla fattara ziín nogoríyaré hoçé zaibói, uzu uzu Allar dinoré zinda goríbolla Arkanor zobinor mazé gólibói, ARSA re gólibói. Ehón ARSA baade Arkanor zobinor mazé honó jamat nái. Allaye híbare basíyaré loiyé, híbar loi Allaye ham loibó de yá. Ar un ziín asé híin Arkanor zobinor mazé no, híin bekkún batel ókkol, híin bekkún Mogor sáide de, militari sáide mazé ham gorédde manúic, híin loiyaré honó ham noóibo. Ítarar fúañti ze manúic ókkol gúrera, híin honó koum no, koumor bútore góli nofaribó, koumor fúañti tái nofaribó. Yá baade yó koumolla, dinolla, Islamolla ham gorédde manúic híin honnín, híin hoçé, eçé ehón manúic kempa asé de, híin ki manúic, híin báfa foribó to. Iín Icca Sura, Dinu Salima Sura, Rezaiya, Thangi Thungki zaile mottor lak lak manúic ókkol taralla, tarar muntu, tarar fisottu, yáto tarar munti atot tali baijjar óine. Iín to Rohingya no. Ó bazi ókkol, iín Rohingya no. Iín Rohingyalla ham goríya manúic no. Iín Rohingyalla ham goríya óide óile hítiye Rohingya óide óile, cupcap uzu uzu, nizam mari uzu uzu, eçé Arkanor zobinor mazé gólibói de. Allar dinoré zinda goríbolla. Iín Iccar fisé de, Dinu Salimar fisé, Thangi Thungkir fisé manúic no tákibo eçé. To maincóttu buzá foribó, bazi Rohingya óide óile buzibó. Iín Icca Sura de, Dinu Salima Surare, Thangi Thungki inore dekíle mottor, ó bazi, iín de Mog bagir dalal ókkol, bazi ókkol, itarar muntu añáre kella de buli, ó itare, íba tuáñr ducmon. Mogore maribálla zendilla kucíc gorór, Iín Icca Surare maribálla de, Thangi Thungki Rezaiyare maribálla tuáñttú kucíc gorá foribó, tuñí Rohingya óiye de óile. Te aij todde marer, aró ulda tarar muntu zaiyóre tali baijja, tarare durus gora habar. Te añára koum uggúa ói faijjí né? Añárar koumor bútore dibarat ói giyé goi ehón. Uggúa asóli Rohingya, asóli Rohingya asé de tara honó zagar mazé ki nogoré, hórafi nogoré. Ziín zerbadi Rohingya, Rohingya buli hoi nam diyé zerbadi ókkol, Bangali ókkol, Boma Muslim, Bormar Musolman boniyaré Rohingyar nam diyaré dec bidece dalali goré, dec bidece kidnap goré, dec bidece suri goré, dec bidece zena goré, bade yaba tablet becer, iín Rohingya no. Acá gorí de hotá buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullah. Ar añárar koumottí Rohingya ibá alok zagói foribó, Rohingyar bútore e hoiyé de, nam dóri dóri hoiyé de, híin Rohingyar bútore cámil ói nofaribó. Rohingyar bútore cámil no óiye de óite gile, Musa alaihissalamor woktor mazé zendilla dua ruki felaiyé, zor ruki felaiyé, héndilla ói zaibói ham. Rohingyar bútore zalem tái nofaribó, Mog bagir dalal tái nofaribó, Rezaiya, Thangi Thungki híinor manúic, ítara óti dalali goré óti, kidnap goré óti, í manúic Rohingyar bútore tái nofaribó, ítara Rohingya no. Assalamu alaikum warahmatullah.